do de abaka fu party awotu fu gado lobi wan awotu fendi agio fu libi again. Amen. Lobi wan today awotu ogo aba begi lobi wan abi wan begi libi fayuka abi wan begi libi lobi wan. Amen. Bika ade fano do aini adini fu agado fui. Ade fano do fu ala teiti we begi gona agado fui. Fuka abika kiti lobuang. Fuka shi wonder aini we libi. Fuka adwa motanga bibi aini en lobuang. Hallelujah. Hallelujah. Bika gado na awang dika pu aini katibo aini ala sawe pasa aini ala de problem fu lobuang. No ata gado awortu eta yuka bataki didibi akofuko poli akofuko ki akofuko poli. Amen. Ma gado awortu ta yuda ki gado abi wan bon project gyo wan bon project lobi wan libi futego. Hallelujah. Woteke afoshi text lobi wan woteke afoshi text ade aini Lucas 6 verse 12. Amen. Apelo buan. Aitai giuta ki fuye isos di abego begi lo buan. Aitai giuta ki en aben pasa sona dem dei dati. Dati aben gona wan bergi fu begi en aben begi gona gado da heri neti langa. Amen lo buan. Weye fa gado be e wo kolo fa isos be e begi lobi wan abe agona wan begi lobi wan fugo begi. Amen. Lobi wan mikata igi utaki ofu wani abi wan begi libi wan bon begi libi lobi wan you musabi sang begi e dugi you musabi sawan bote kan begi te you begi sang e pasa you mu wani sabi ala de sani de lobi wan ya mu begi fu soumar imu begi fu shi wondru imu begi fu shi sang e pasa aini you libi. Amen. Hallelujah. Imu begi fu shi sa alibi libi gado fu ya sa dugi aini we libi. Hallelujah. Begi lobi wan te you e begi lobi wan ade wan nyanyang wan yeye nyanyang lobi wan begi de wan yeye nyanyang furu you sefi anga yeye te you e begi au fu you lobi wan amu de wan gwenti sani begi mu de wan gwenti sani giu eke fa you be de gwenti anga ala de sani fu agon tapu lobi wan amu de wan gwenti sani asefi nyanyang die nyang lobi wan te you lobi nyang aleso amu degi ayeye nyanyang lobi wan. Amen. Efi na inyang lobi wan you odede efi na inyang. Amen. You lashi you libi asose efi lobi wan efi na ibegi lobi wan you ogode du sondu satan oteke aba aini you libi bika anga begi lobi wan ye abi wan tanga gadu egi wan tanga bibi taki adidibi noma kon towe taku denki taku wortu aini you libi. Hallelujah. Begi de fanodu aini you libi aso ade ano de ta fashi. Hallelujah. Make God only kishi glory. Hallelujah. We go do all of one. Amen. Lobuan. Diye isos beteke de disciple lobuan.
fugo begi. Hallelujah. The disciple be shibi lobuang. De be shibi bika abedon anako aka lobuang. Abedon anako aka. Maden be kai aini shibi lobuang. Hallelujah. And Jesus be tai gideng lobuang. Be kai Petrus. Hallelujah. Ou ka fende a texte de aini Mateus 620 vers. Fertok gomiti e non fertok lobuang. Myo leishen giu lobuang. Pe abe kai Petrus bika de be kai aini shibi. Pe Jesus be kai den fu de be go begi. Aini fertok ataki en aben kong na dem disciple en aben feni dem fadong na tribi lobuang. En aben taki gi Petrus taki. San you no ben wakti wan yuru langa naga misrefi. Amen lobuang. Lobuang weshi. Debe go fugo begi lobuang. Debe go fugo mekon anako aka lobuang. Maar de disciple kai aini shibi. De kai aini shibi lobuang. Wan you say de no oli anga Jesus lobuang. Wan you begi say fi dabe ma oli lobuang. Hallelujah. A eina fertak taki. Wati en begi fu na fadong na initesi lobuang. Da yeye wani futru ma asking de swaki. Hallelujah lobuang. Fu saide ala techi na ushiking e dunga uso lobuang. Amen. Ujeye e wani. Macho mo boegi da ashiking swaki lobuang. Ashiking eko swaki lobuang. Bika de gona a bergi fu begi lobuang, fu begi anga Jesus lobuang. Fu be pasa, fu be kishi kakiti, fu be kishi bibi aini sambe okomiti den lobuang. Fu sambe okomiti Jesus lobuang. Fu de be oli tanga na baka lobuang. Aga agado fu den di be saka kona agon tapu lobuang. Ma de kai aini sibi. En Satan teke aba na den. Hallelujah. Hallelujah. God will take it aba. Take it aba. Amen. En apeye shitaki debe swaki lobuang. Debe swaki. Debe swaki aini de shiking. Amen. Nga alafa Jesus betaki nga den lobuang. Fu atoy da leshi. Di abe go begi. Debe kai aini shi bi baka lobuang. Hallelujah. En lobuang. Minanga yu sabi taki aworto fu gadu elibi. En sa gado taki lobuang. Ay pasa. Ataki wabe mushi. Uweki begi. Fu no kai aini teshi lobuang. Lobuang mi de seikor taki yo kai aini teshi lobuang efi na begi. Opo begi lobuang. Opo meke na kuaka lobuang. Opo begi na yu begi na leshi lobuang. Na meke yu shikin koli yu lobuang. Te ayu do fu abegi kai aini yu fustan lobuang. Na aksi frak mo. Ofu na shibi be shibi lobuang. Opo begi lobuang. Adegi mi sefu tubika ai mitimi ala dey lobuang. Temi jani mi begi lobuang. Pe denke kwa ni mitaki komi opo begi da mina iwani lobuang. Opo begi. Meke ya buan yeye. Meke yu nyang. Hallelujah. Begi amwe tanga yu lobuang. Amwe tanga yu. Lete ke faye takisani idei anga yu mofu. Gongo sa.
Associé fiuka opoimo futaki sani gona gado. Amen. Moi que gongo sa. Moi que luku portable ala hineti. Chayudo ashibikiyu. Lobuan of na atende ibeteke ala ite fudu asande lobuan. You be o winnie. You be o winnie ma aini Jesus. You be o abika kiti lobuan. Fudu wondru lobuan. Eke fa Jesus be edu wondru lobuan. Ala de sanya lobuan. De matériel sani. De san fu agonta pour lobuan. A téléphone. Da sanya ige ke de meken lobuan. Fu destroy ou creston lobuan. Fu destroy ou creston. Fu fegete anem fu Jesus. Fu fegete de worto fu gado. Fu fegete dakwa buan gado fu dini. Fu fegete dakwa buan gado fu preso ala ten fu wilibi. A tey fey. A de wan sani. Di epoli ou libi. Ala de sani. Di dagon tapu. Na fu meke ou fegete Jesus Christus. Le woman mi kata gida ki aworto fu Jesus na ide de noiti. Aworto fu gado na ide de. Hallelujah. Christian opo. Begi gona yu gado. Amen. Amen. En de be kai aini si bilo buan. En di ayube dolo buan. Ayube dolo buan. Fu be ko teke Jesus lo buan. De be long we fika Christos Jesus lo buan. Aini Mateos 620 vers. 650 etay giu de lo buan. Ma ala disi ben pasa so. Fu dem skrifi, fu dem profetis a come true. Da ala hem disciple ben libi hem lowe. Amen. Amen. Lo buan. Ya mouan li gado fika iso lo buan. Opo begine, soyen taki. Soyen yu confiance, soyen yu fidelite. Soyen taki na yu gado. Meke ano fika lo buan, aini teshi lo buan. Soyen taki ade alasani aini yu libi. Meke ano fika. Because if you fika, ese so da fika aini problem, aini ala de sani di eko aini fe pashi aini agon tapu lo buan. Hallelujah. Utang aini begi Christian. Utang aini begi meke gado gi wan kaki ti meke una ilongwe fika ose fita problemo kon kaba lo buan. Debe fika agado fuden lo buan. Debe fika awan kore disa pude aini katibo lo buan aini ala san fuden sani de kon di no buan aini den libi. Debe longwe. Bika de nobe opo begi. De nobe opo begi gona agado fuden fu begi den kakiti. Fu debe tampu nanga agado fuden. Fu debe tampu anga Jesus lo buan. Taki wana wi sapasa una igwe fika yu. Hallelujah. Debe long lo buan. And we should pay to the slow buan. Betang waka go pete Jesus be de lo buan. Ma abel leita ki anobe sabi Jesus lo buan talk so. Ye shita ki ofu debe opo begi lo buan. De sa ya nebe ofe de peshi. Hallelujah. Kadu teke aba aini wi libi sama. Teke aba aini wi libi sama gado papa. Giwa kakiti. Hallelujah. Hallelujah. Jabe meke anakwaka anga Jesus. Fudebe abwa kakiti. Fube pasa ala de sani di be o konglo buan. Amen. Debe shwaki aini abegi. En de nobe abi akakiti lo buan. Fu feti. De nobe abuan baby sai. Le buan ene meke mi etay gi utide. De sisanga de balaya.
de wang digo aliki a voice ya. Lobi wang u imite u teke a forber fu Jesus Christus lobi wang. U teke a forber fu Jesus Christus lobi wang. Abe ego aini a woestijn lobi wang. Fu begi fu taki angen papa lobi wang. Fu abe kati lobi wang. Lucas 5 vers 16 eta igwen. En aben komopo gona ini a woestijn en abe begi abe go fugo taki lobi wang te ayudo. Gona pesa ma de fugo begi fugo taki nga yu papa fu agi yu kakiti. Amen. Te ayudo. Meken na kwa ko yu wang praise matra. Singigi a God of you. Taigen taki ade a God of Gado. Begi gone. En te abe kon, te abe kaba begi lobuan. Te abe kombaka na midi fu a people lobuan. Da wondru be meke lobuan. Wondru be meke. Anga aka kiti fu Gado. Amen. Hallelujah. Exodus 14 vers 14 eta igude. Taki en matra sa fetigi en musu tan tiri lobuan abala fu taki toto. Hallelujah. Abegi de fano du lobuan. Tewe leishi de texiat. Tewe shi alasan ye isas pasa lobuan. Dawe shi taki sonde begi lobuan abe ogodo. Abe oman. Ma en papa be gen ka kiti. Fu be pasa. Lobuan. Foshi ube gona kres ube dede. Ube dede lobuan. Fu alasan de dunga ye isas lobuan ube dede. Ma aba abegi lobuan. A pasa alasan ben kone pashi lobuan. A pasa alasan ben kone pashi lobuan. Hallelujah. Gado yu de so wati. You boom gado papa umu begi kona yu. Ala day fu will libi. En fi mu adu wan boom begi libi lobuan. You mu organiser lobuan. You ten lobuan. Tawa itaki. Nye woko mina habiten lobuan. Mina habiten lobuan. Yo leigi mimi libi samaike yu lobuan. Ma anagado yo leigi lobuan. Wishi ye woko habiten. Gadugi wa mo fufutaki lobuan. Wishi fa ye woko de na ki computer lobuan. Ikabegi gona yu gado. You can do alasan inga mo fu di gado gi lobuan. Hallelujah. Na taki fi bege any sama yu ke sama ye lobuan. Ma you can begi any yu atitu lobuan. Hallelujah. Amen. Allah sawe du lobuan u ka kaina agado fu lobuan. Allah sawe du lobuan u sa begi gona agado fu lobuan. Hallelujah. Waman fugado wa uman fugado mutang begi gona mo heiwan gona mo maktiwan ala day fu abika kiti fu pasa ala de problem fu en libi fu ala san ekona yu pashi fu wini di dibi fu wini ala de legre fu di dibi lobuan di aisende kwa upashi
begi fute egona yuoko, begi fute ekon, begi fute piki egona ashiko, begi gi usisa di e pasa anyone problem, begi gi de sikiwan, aguan bon begi libi, opo yu sten gona gado bi ka agi wan sten, agi wan monfu, lodwan afu takisani samafani. Ma afu preso amasrafu afu begi gone ala dei lodwan. Te yu opa i begi. Ye go si bi begi. Unaiwaka e justice o se fimo fami katakin. Ala te iti o sukusani. Mi woko. Mi na abiaten. Mi muluku mi pikin. Mi muduso. Lodwan asande na ipasa. Gadu otaigi ase fisani ade diogone feshitu lobuan. Umu bigi stop lobuan. Funa ikoli usefi mo. Bika koli we koli usefi lobuan. Ala peshi pe yu golobuan ika opo yu mo fu begi. Yuka opo yu mo fu begi lobuan. Yuka begi eni yu ati lobuan. Abuan bum begi libi lobuan meke gado shitaki ya ine picking. De wan piki fu gado lobuan. Aba begi. Hallelujah. Hallelujah. Chidede ya awortu eta yutaki umu opo begi. Ugo suku gado feshi. Upoti usefi na peshi meke uye gado steng lobuan. Ado ayu. Ado ayu lobuan picking fu gado. Fushi wonder aini wilibi. Fushi agrori fu gado aini wilibi. Aba le wortu diweleishia. Taki gado papa ne kona yu feshi ne ko pasa watenga yu e ke fa Jesus Christus bekon Habrek de wor tu rodwan da yoshi a fire fugado a glory fugado a wondro fugado a new libi. Hallelujah. Nanga addition do wani parting out today. De wan bumbegi man, de wan bumbegi woman. Aini adini fugado. Umna meke adidibi koteshi umon. Eke fa abe koteshi the disciple. Ubegi fu na ife le mon. Ubegi fu ka ifeti alasani de ekwa upashi. Ubegi utanga ini begi ala dei. Hallelujah lobi wang lobi sisanga lobi bala. Mie bibi taki. Avortu fu gadu ya. Opo wang opo ati. O meke ude na peshi. Fu bigi begi lobi wang. Eke no iti before. En gado u papa kapiki u ala dei fu libi. Fute wade amon. Hallelujah. Amen. No begigi awortu. Gado papa aini heimal. We give you grand tangi gado papa. Fu awortu fu you tide gado papa. Papa give one begi libi. One boom begi libi gado papa. Papa meke a begi de unyanyang gado papa. Meke ade wan sani. Wan gwen ti sani give gado papa. Papa le teke fa obe gwen ti de sani fu agon tapu gado papa. Le teke fa o gwen ti u telefon. Le teke fa o gwen ti u teife gado papa. Ala sani fu agon tapu gado papa. Di echa yu fa we gwen fi gado papa. Meke a begi de wan begi. Wan gwen ti sani gado papa. Papa teke aba aini wi gado papa. Papa ado ayu gado papa. Fu kona yu. U fano di yu ka kiti gado papa.
Fuka tang. Wan begi o man gado papa. Kona you. We begi you ani anen fu Jesus gado papa. Papa meke afeanti no koteshu. Na meke we kai aini shibi ala deyu wani begi kona you. Na meke we kai aini shibi ala deyu wani leishi abe bol gado papa. Ala sang sapu fu agon tapu fu de taku yeye gado papa. Giwaka kiti gado papa. Fu etang aini begi. Ala sanwe de fu libi gado papa meke u achi enaki na you gado papa. Na meke we taki sanimo gado papa dina de fano du gado papa. We suku sani fu di wamu begi. We taki so gado papa. Magi wan begi wan begi. You wan begi libi. You wan boom begi libi gado papa fu ala de gado papa. Fu we begi kona you. Fu kashi you glory aini wi libi. Fu kashi glory. Fu ka deshi sama aini wi fami gado papa. Fu to opo mo fu taki gado papa. Sani e pasa aini ayeye gado papa. Me gi you grand tangi gi awortu ya. Awortu fu you dibe konti de gado papa. Aka pandi gado papa. Na wan bondo ti gado papa. Me baby taki wan sama kishi wan wortu ti de. En awortu ya ka go far with gado papa. Aini afre foku fu agon tapu gado papa. Papa meke libi sama shi you wondru. Meke libi sama shi you glory aba you wortu ye kong ala de gado papa giwi. Meke upocha anyu libi gado papa. Bikana so libi wortu. En ala sang be pasa gado papa. Ala sang be taki be pasa gado papa. So sefi gado papa we begi you. Giwaka kiti. Meke we taki den ko aini wi libi. En wisa shitaki de o pasa de ka kishin libi. Ala sang be dede aini wi libi ka konga libi baka gado papa. Kiss beginning gado papa. We give you glory. No one taga dono deke Yahweh. Yahweh ayu na taki na kaba. Ayu abi alasti word to aini wi libi. We bless you name gado papa. You de so santa. Me begi you fi kibi wando a santa bulu a makti bulu fu Jesus Christus gado papa. Meke alasan ekona opashi gado papa. A bulu fu Jesus tapu. Bika ade wan fetigiwi. Ade we war upon gado papa. Na ala ye plan fu afeanti gado papa. Make you grand tangi fu today. Anya neng fu Jesus. Kiss beginning gado papa. Hallelujah. Amen. Amen. And amen.